2021 bisi o ADC haphango phaibruni simi tabuksak jora lukurokni bagwi tamo tamo hamkraini samung tanglangkha. Thangnani swkang kokthumnairokni bwskango sawi kwlangkha kwcham Deputy CM, MLA borom gwnang Animesh Debbarma. Belai hambai. 20th of April, 20 tarik April 2021, puila ang EM Agriculture, Tribal Welfare, Industries ni barja mankha, ebong poroborti somoy 23 tarik August EM theke Deputy CEM post o elevation wngkha. Mo 22 maso TTADC ni bibhinno somosya, borokni somosya, administrative bottleneck, kwbangma manwirokno twi oro chorcha wnglaikha, nijebo sika hai khe. ADC no ganao phai khub closely nainani ekta sujug mankha, and I thank Maharaja to give me this wonderful opportunity to work here in TTADC. Ebong omo lifetime opportunity, chini borokni hamkraini bagwi kaisa prosason, kaisa government, autonomous government oro khlaimani. Oro samung tangwi Tiprasani biyalno teibo kaham khe nukbai. Tribal Welfare doptoro phai nukha, borokrokni kwbangma financial assistance dorkar, medical finance, tarpore business khlainani bagwi, not big business, small business, eba flight ticket ni dam kwrwi, bhara kwrwi, phataro college o thangnani, kiphilnani rang kwrwi, kebo phatar hao samung tangna thangmani sak chaya wngwi tawaisa kiphil phainani bhara kwrwi, keboni bwsa kwmai thangkha Haryana o thangwi kiphil tubnani, kwbangma different different problems no solve khainani ekta sujug mankhai. Oro agi ang phai khwnamani 500 takani upor medical finance swijakya. 5000, 10,000, 15,000, sorbuccho 50,000 bo medical finance ni bebosta khlai rwkha. Oro file processing o bagwi kwbangma gurogwi tongnani moto samung khumung choli tongmani, abono ang simplify khlai mankha. Agi jekhane noi jon, 10 jon officer, clerk, QD clerk dorkar, ang aborokno burden less khlai dui jon LDC clerk, khoroksano file processing khaina tei kaisano accounting ni charge o rwino, kintu tabuk je speed o choli tongo, mo agini 10 gun speed o kintu choli tongo. Tabuk bo teibo khlainani sujug tongkho. I am not telling that ang ja khlaimano omono paithak moni bara tei khlaimaya ang a kok saya. Teibo khlainani scope tongkho hai se. Oro clerk rokni type khainani ba bibhinno file maintenance processing ni onek gap tongo hai se. To my ability, ang try khlaikha omorokno bo, borok bo kaham khlai jano abo khlai mannani bagwi nije sakthari kintu o samungrokno angbo yak barogwi borok bai baksa samung tangkha. B.Ed, D.El.Ed khlainani bagwi agi finance kwrwi hai. Mono puila Tribal Welfare Doptor theke TTADC haphangni bisingtwi B.Ed khlainai, D.El.Ed khlainai rokno funding rijak hai. Ek somoy state government PTG department theke nursing porinai ni bagwi borok kok rwui verbal assurance bai hasteni phataro rohor khai. Jokhon fee college o sogwi liya, student rok tremendous pressure machai tongo. Borok TTAADC ni thani phai, chwng borokno bo prai prai borokni sat at jon, noi jon student no chwng oron theke tribal welfare doptor ni hostokhep bai borokni finance chwng bebostha khlaikha. Not only that, tabuk je somajpoti rok bata manmani je concept, omo bo TTAADC tribal welfare doptor ni bisingtwi wngkha. So, o samung rok ano ani poroborti somoyo in my life, I can remember and cherish with all these memories. Chwng joto pal mili no khlai kahai phano ani doptor ni bisingtwi wngkha abo bo kaisa ani tongthokmani kok kaisa. Agriculture department o mushroom ni training agi bwswk wngkha ang siya hai se, but agriculture doptor ani yapha khlaiman pore I have tried my level best. 5-7 lakh taka ja fund tongma bai massive ekta training ni bebostha khlaikha ebong tini onek borok bishesh bhabe sodor, Khowai, amchai rogo jara training mannai rok market o borokno mushroom phalmani no chwng nukha. So these are the things, o chikon chikon samung no kintu bwkhao tongthok rwo hai se. Omono teibo large scale o jodi khlai mankha ang teibo tongthok kha. Moso bilati kainani ba thamso ste bo nai tong hai. Omono kairiwi massive scale o tlangnani ekta chesta wngkha, kintu funding ni problem ni bagwi amono chwng continue khlai manliya hai. Khwna ba phainai sal rogo jodi funding oro direct funding phaikhai o project rok kintu kwthangwi tei waisa bwcha phirnai. Power tiller, farm machinery rok, rice mill, polythene sheet rok kintu agi TTAADC ni bisingtwi bakjakya. Agriculture doptor, farm machinery, power tiller, rice mill, ei prothom bar kintu chwng bibhinno beneficiary no rwui chwng chengwi rikha. We started. Ang saya je omo sufficient, kintu project je chengjak kha, omo bo kaisa ni bagwi tongthokmani. Agriculture doptor o new concept tubui mankha, muya phalnai, chichiri phalnai rok bagwi roadside sale counter swnamjak kha. And this design is very much ani concept, chini PWD ni chief engineer ebong executive engineer Pradip Pal. Ani o table o achugwi chwng kintu roadside sale counter ni design no chwng khlai kha. And tini ang jokhon Boromura rogo, tarpore Haduk Kolok rogo jokhon omo nugo, ang belai tongthogo hai. Ebong simito fund ni bisingo kwbangma market stall, open market shed, ADC gwnangwi no protyekta zonal area o kom besi kintu chwng khlai mankha. Omorok belai tongthokmani kok, mono twi no ang tongthogo. But ang teibo tongthok kamung jodi porjapto fund manwi biyal kwrwi khe borokno jodi ri mankhai teibo tongthok kamung. Oro office space rok agi nukha, neat and cleanliness ni jothesto obab tongmani. Kisisa rang khoros khlai renovate khlaikha, toiletry system rok omorok bo sajaknai kok hai se, ebong state ni jokhon minister rok phai jokhon o room o achuk borok sao very good office. Birodhi ni MLA Sudip Rai Barman bo oro office o phaikha, ani office. He really liked this office. Kwbangma bank ni borok rok officer rok borok phai sao, it's really nice office. So, omo je chikon chikon reform khlai manmani ebong buini mokolo je khlaimani, mono bo kintu ang muitu tongnai, ang belai tongthok lai. I always want to reform, I always want to help people. Hajar hajar borok nischoi mo 2 bochoro medical finance ni kebo 5000, kebo 10,000, kebo ano thanks janai to. Ang saya omo je ang ja khlaima omono prithibini shreshto samung, nothing. Ang ja khlaikha chikonsa kisisa samung khlaikha, kintu khlaijaknai teibo tongo. A feelings tei tini ADC ni, Rajya Sarkar ni bwkhago Tripura Legislative Assembly ni bwkhago chwng thangwi tongo. Ang siyani thinangni role tamo wngnai, birodhi ni MLA de wngnai, na tei kubuni juda role de mannai, whatever role ano rijak kha hwnkhe abono jai jai khe ang ani responsibility no deliver khlainani ang chesta khlainai. Udo samani thasingo. Choron theke chwng borokno B.Ed ni bagwi funding khlaikha, ebong D.El.Ed ni bagwi pai. Chwng hinya je chwng je chhatro chhatri rokno rwkha, abono sufficient. Kwbangma borokni requirement tongo, but chini thani ja application khlaimani bisingo most of them chwng borokno je seat tongmani bisingtwi entertain khlaikha. Abo borokno accommodate khlainani chesta khlaikha. Agami dinobo omo hai scheme rok oro chalu tongnai. Bishesh bhabe jara phatar hasteo pori tongnai. Oro omobo planning kha, kintu funding ni bagwi chwng tabukbo khlai maya kho. Professional course o jara tongnai, borokno bo alada babe scholarship ni phataro bo teibo rang boksini rwui, so that borok laptop pai mannani, borok high skill, more informative boi potro pai mannani, aboni bagwi bo kintu chini Honorable CM ebong Honorable Executive Members rok bai achugwi bichar bimorso wnglaikha chwng. Agami din jokhon oro porjapto funding phainai, omorok bo wngnai. So, administration manwi sudu rang rwkha, scheme rwkha aboya, sustho ekta porikolpona achugwi khlaiwi, a porikolpona no chwng planning o toni tonmani, omo bo kaisa kintu chini kaham khlaitaini bisingo kaisa samung hai. So, oro je tabuk council o chini executive members ba honorable CM, MDC rok ja tongnai, all are progressive people. Bong achugwi chwng jothesto planning khai. Tabuk chini ekmatro rangni obhab. Bubagra, Tipra Motha ebong central government ni bisingo tabuk je koklam choli tongo, without hampering any other community, Tiprasa as well as pichiye pora, backward class ni ADC bisingni borok rokno jodi je chukti chwng tabuk khlaina thang tongo, direct funding wngthung ba central sponsored scheme wngthung, chini yago phainani je koklam choli tongo, omorok jodi phaikha hwnkhe, I am sure chini Autonomous District Council sara Bharatborsho ek nombor Autonomous District Council wngwi bwchanai. Hambai. Tabuk kami amchaio tongnai lukurokni bagwi je hadu kolok, abo hai kwbangma Bormura rogo je lama sorok kinaro je mwkhwtwng phalnairokni bagwi je shed tangwi rijak kha lukurokni hamkraini bagwi, income khlainani bagwi. A jagao bobo bobo thaio kaibwswk bo department ni hoite khlaijak kha? Department thani joto toitho tongo, exactly a toitho twi ang asugya, hoitoba poroborti somoy jodi nwng ano proshno khaikhe exact figure ang ri mannai. Tobe ang aswk jora twi sio je protyek zonal area o kuno na kuno jaga, kuno na kuno bazar o roadside sale counter wngkha, open market shed wngkha, market stall wngkha, prochur kam wngkha, ebong pukur khurima samungrok chwng naharkha. Agriculture has done, has tried its level best. Officers, jara chini chairman chongjaknai rok, chini thani choita agriculture subdivision tongo. All of us, we tried our best. Jodi scheme teibo chini thani klai khai, borokno abo sakamung hai, jara beneficiary borokno abo sanai. Bibhinno jaga ang bo thangwi bitoron utsob orthat rimani, manwi khwnwi rimani jaga ang bo ma thangkha hai. Ang to nugwi tongo somosto file ani oro bisingtwi thango, somosto discussion o table o achugwi no principal officer agriculture, assistant director agriculture o table o no achugwi maximum time chwng planning khlai bai. So planning goes from this table. So I know chwng tamo khlai kha. Tobe exact je figure abo PU Industries ni computer eba data bank o tongnai, anytime norok access khaimano. Kintu tabukno ei muhurte jehetu a figure ang ani thani kwrwi, ang hai khe sai manglak, but I can tell protek zonal area o omo thangwi sogwi kha. Tabuk ADC amchaio kwbangma zonal bisingo je cold storage khlaijakmani, abo bo thaio cold storage khlaijak? Duita cold storage chwng khlaikha, kaisa Jompuijala o tei kaisa Ompi ni Sechua o khlaijak. So mo cold storage itimodhye kam 100% samung already completed, handover naharnai PO Agriculture. Thereafter abo farmers rokni bisingtwi society khlai borok use khlai mannai. Omo bo TTAADC ni agriculture department ni kaisa kotor samung hai se, je chini bwlwngo cold storage wngkha hai se. Onek sokjaknai manwi khwnwi tongo, omono toni mano hai se. The work is completed. Company election ni age already hand over khlainani bagwi bar bar chaitokha, ebong nono se ang hambai ma rwo je nwng omono remind khlaikha. Tini ani office ni ses din, haiphano PO Agriculture no ringwi a kok bo sai klangnai tini. Tabuk yango agriculture ni phasingo je khlai tongmani, tei babaisa je industry ni phasing, industry bedek ni phasingo Raymond company bai je tie up wngwi je sikla samung kwrwi sikla rokno je ei samung swrwngnani, samung khlainani je sep rwmani, abo khorok bwswkno tlangjak kha, hwnkhe tabuk je swrwngwi tongnai rok khorok bwswk tong, abo hai ta. Industry doptor ekta lead rwkha. We have given a lead. Industries bai TTAADC no jukto khaina chwng chesta tabukbo khlai tongo. Miya bo kaisa skill development. Skill development is a subject of industries. Miya bo chwng kaisa presentation o nailikha NSDC ebong MSU ni joint venture bai kaisa skill development university ni bedek Khumulwngo khulugwi de mannai. Raymond company bai chwng ekta tie up o thangwi oron theke symbolic eba experimental workforce oroni Bangalore o rohornani chwng khlai ni khe. Partially omo success, kintu partially it is a failure. Tamo khe chini borok je salary 13,500 ba 13,000 bai discipline culture kaisa sector o samung tangna a patience onek borokni kwrwi. So oroni jara thangnai 100 ni kachakachi je borok thangmani, praino borok kintu a garments factory ni bakhlai kharte kharte tabuk hoitoba 20 jon ni moto aro tiki rwkha. So omo experiment o chwng nukha success rate kintu 20%, 20-25%. So omo success rate jodi 60-70% thangkhai, next batch of people kwbangma textile garments factory o chwng rohornani scope tongmani. Hajar hajar borok thangwi mano, kuno shoto shoto borok bai. Raymond's o jokhon chwng thangphuru chini Honorable CM tongo, Honorable MDC Umashankar Debbarma tongo. Chwngno Raymond sakha, "Please provide us more than 3000 workforce." Joto workforce mano borok aswk se kha. Kintu chwng nukha chini borokni bo kaisa samung muchungmani tongo. A muchungmani o hoitoba mo garments factory o jebabe samung tango, aro hoitoba chini attitude, patience, dhorjo abo fit wngya nai. Prai borokno a garments factory ni nongkhor phai borok restaurant, hotel rogo tongnani hamjak kha. So, tobe chesta khaikha, I have tried. Ebong Raymond's bai tabukbo jogajog tongo. Sudu Raymond's je kwbangma garments factory ebong company borok TTAADC haphang bai jogajog tongo. And another thing ang nukha je industry doptor ni theke Maharaja ebong TTAADC haphang chwng joto miliwi kwrwirokni bagwi je taklai 32,000 blanket distribution khaijak. Omo ekta massive project chwng naharkha. And the fund and the resources totally chini ADC ni revenue budget thekeno o rangrokno chwng khoros khlai khaijak. So omo hai samungrok chwng muitu narwgwi mano, thinango, I am sure chini pore jara phainairok borok mono bwskango tlangwi thangnai mo samungrokno. Ebong teibo chini khlainani muchungmani kokrok jodi discussion o phaikhe borokno nischoi ang share khainai. Tamo tamo chini lekona tong, boro boro chwng improve khlaiman, omo chwng thik thak khlaiman. Hambai. Tiprasa hamkrai bedego je rwng swrwngnairokno B.El.Ed, D.El.Ed rokno je swrwngmani, rwng swrwngtini je chubachu khlaima karwi tei alaida tamo tamo samung khlaijakha? Na, alada samung khlainani scope bo tongna nangnai, fund to tongna nangnai. Jemon guest house repairing, chwng chesta khlaikha jekhane jekhane guest house tongo chini tribal rest house hwno, Tiprasa rok bagwi rest house. Omorokno repairing khlainani chesta khlai. Kintu kuno kuno jaga repairing kaham wngkha, kuno kuno jaga ang je muchungtwi abo wngliya hai se. So administrative step bo teibo kwrak ma wngnai hai se. Omo ortho omo ya je kebo hinmano tar mane corruption wngkha, not corruption. Implementation je nut bolt, ekei nut bolt no kaisa khoroksa khai kaham khai fit khaio, tei khoroksa loko loko khai fit khaio. It does not mean nut bolt kwrwi. So I am talking about the implementation. So implementation teibo jai jai khe chwng ma khlainai. Hambai. Tabuk ei je chichuku bosongni hodakrarokno je chubamani ba honorarium rwmani, total tabuk sak jora tei khorok bwswkno abo hai honorarium rwjak kha? Already norok press ni borok sio hai se je prai 33 ta hoda okra rokno rijaknai. Chwng dophai dophai abo thangwi tongo, tabukbo complete wngya kho. Tabukbo kwbangma hodani, hoda okrarok ba customary law bung thik thik babe wngya kho hai se. So, o information rok chini administrative section o thangwi norok tikhlai mano hai. Bwswk rang rijak kha, sabono rijak, hoda okra sabo instantly. Ano jodi swngkhe hoda okra sabo, I cannot tell the name, all the hoda okras ni bumung ang manglak hai. So, omo administrative department theke na. Tobe principally ang omo sanani muchungo je hoda okra rokni je pension system mani, omo tribal welfare doptor ni bisingtwi no wngkha ebong chengjak kha prothom bar. And oro ang tribal welfare ni barja manjak, ang no khlaikha a kok ya je one and all chini executive committee ni approval bai Maharaja ni muchungma bai no omo wngkha, kintu agini je lai thangnai government rok borok omo khlai lengya, chwng khlai kha hai se. O kok rokno twi no chwng tongthoknai hai se. Aboni bokocho je ADC ni phasingtwi je ha rwnani joto hoda rok. Na, a ha ni bepar o bo to already ha identify wngkha, leveling wngkha, ebong lottery bo wngwi thangkha hai se. Sabo bo jaga mannai, everything has been finalized. Tarpore boro chini customary court wngnai, every location identify wngkha. So, onek progress wngkha. Thinango jara oro tongnai rok borok abono sudu implementation khlainani simi se tongo. Paithago kobokmung tamo tongnai? I hasteni ADC amchai hai khe i haste Tripura ni joto tongnai lukurokni. Manthai sannano ta kiridi, ta lachidi. Chini manthai manya sak chwng thansa ma tongnai. Ar manthai ekdin bai manya hai se. Twrwk twrwk no manthai mano hai se. Karon kebo chwngno chini manthai rinani bagwi tukri o chini manthai dawi nasing tongnai kebo kwrwi hai se. Chini manthai no twi uansuknai borok se khub kom India o hai se. Chini slogan, chini lecture, chini movement, chini chobani bisingtwi se chini bagwi o borok rokno uansuk rina nangnai se. Borokno uansuk rima bisingtwi se chwng chini dabino adai khlai mannai. Manthaino sanna kirinani kok kwrwi, lachinabo kok kwrwi, ebong thansa ma tongnai. Tini manya phano, khwna manya phano, kuno na kuno din thangwi chwng je naharmani, chwng je muchungmani, abo obossoi success wngnai. Hambai.